Langsung Gon. On. Horas ma dihita hamu kainang natongon waeng naneng madohoti pertangyangan seksi perempuan dengan nabi. Di parukilhon parhalado ni huriata dua kanamasa di tonga-tonga ni luat tahun waeng. Jala duk sai di paihutiut akan nama sai diputus sama taringot tuaka kegiatan ni huriata asa tapatu pama di bagas tabi marhite live streaming. Toktong dosa sohono nami tu hita salutna asa jamot hita menjaga hahi pasotta alani tabatasi ma kegiatatta tu luar toktong ma taihuton anjuran ni pamaretata satu tikion ditotuhon huriata sudia kegiatan melalui video manang live streaming baik dia kategorial pertanyaan talmobi permingguan ganuk hari minggu mulai pukul siang tapai hutihu mai di bagasan las niroha tatangyakom ma asa hatop marujung sahit nama sanwaing toktong madiramo ti debata hita salutna alani tapaho maruhatta martangiang mahita di bagas saruhatta tapai hutihu ma sermon parupuanon. Tapuji matuhatta marhite bukwede nomor 360 ayat sada saru ayat 2. Martangiang mahita di bagasan guari debata ama anak dohotod di porbadia marpar sauran nabedia hamin waeng akka parupuan ni huriam hakabipi baduk timur maka molateho sudedeng kan ibasam songinang partikian na pinatongom mudi hami
Boy marsaur marhite sermon di bagasan botarion. Alan itu bagasat tangamu mahu pasatami daging nang todinami, asaho na manuturi rohanang pikiran nami, waktu si hami lapatani hatam, songoni tangi honommu tangiang nami parsobbaon nami. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami marsobatuho. Asini roha madihamu doh nami sia debata matai dot sia anak na Tuhan Yesus Kristus doto di perbadia. Amin. Tajahama hatani debata songon patujulu si tangi honotan non sian surat ni Apostel Paulus madapoton huria Korin na paduahon di 2 Korin 6 ayat 1 sahat rudi ayat 10 tajahama marsikat soring tiruat do parangeni aposteli na mangapoi do hami akadongan pangula asaunang magopo pajalo muna di asini rohani debata. Jala di ari haluao dohohu urupi, nuaing matongon tiki parasian, nuaing maari haluao ni. Dang mangaleho pertuktuha kami dia gia hape asaunang hasurahan tohonan nami. Tina saluhut hupatuduhon hami diri nami songon akan aposo ni debata di bagasan habengeton godang di bagasan aka hapor suhon hasusaan dohot hagogotan Dina hona pukul dina tarhurung di bagasan haguturon di halojaon dina makar ni mata di parpuasaon di bagasan hatomanon di bagasan parbinotoan labas ni roha dohot habasaron di bagasan to di parbadia di bagasan holong ni roha naso marpangasi di bagasan hata hasitongan di bagasan haguguni debata marhiti-hiti senjata hati goran di siamu dohot di habirang mamulu sian hasangapon dohot haleaon sian barita na roa dohot barita na denggan songon akka na mangaliluhon hape parsitong do songon akka naso tinadda hape tinadda do songon nanaing mate hape na mangulu songon akka na binunu alay dada na mate songon akka na marsak alay toktong do parrohan alas songon akka na pugos alay torop do di pamora songon naso paradongan hape saluhut do di gonggong olat nido sahatna martua ma na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa amin. Marede hita sian bukwede nomor 30 etsada. Yesus lehon hatorangan abistaran mengatusi hatami lehon matana marnida dohot roha naumoto dalani asatokang paradaban mohimi mardalan hami asa digonggomi tondimi mahami. Martangiang mahita. Pakulingi mahami Tuhan marhiti hatam, jalauka mapitu ni rohanami mangatusi,
dohot mangauho katami, rajai rohana pikiran nami, di bagasa toddi porbadia. Amin. Hamu akaina nami hatani di bata, nagabi ujahan di parsaurata, marhite sermotta botarion, di buku ni panurirang Jeremia bidulima, sian ayat 22, sahat Rudi ayat 24, songonomma didok disi. Tuk sopola habiarammu au, ninna Jahoba. Manang sopola parbalohan ni laut, bain patik saling-lilingna, na sotupa luasonna, jala nakpe gucang, dang hahuaonna, nakpe marhasak-kasak akka galubangna, lauso pulhaonna do. Alayang ko bangson parroha na merbalik do. Jala na mangguturi merbalik do nasida laos songoni. Jala dangdung didok di bagasan rohana. Uai tahabiari majahuba de batatta. Na mangaleon uda ditikina. Na mangaramuti hita minggu. Akka na pinatik tugotilon. Ido sahatna. Hamuaka inanami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Sudedo hita marukil ala pakorhon ni COVID-19 siaon. Na saya toktong dope manusai ngulu ni hajol maun. Nungasanga songon na humo sa hita satokin ala naung lamago manang moru penyebaran ni virus coronaon. Alay topuma museso panagamatta ditikina parpudion. Say songon na maben manggasay daon. Mabay torop akadongatta nahona na terpapar jalay ko mangulo sa tokin manang retreat di bagas nabi marhite isolasi mandiri. Adong gua kadongatta na gua kosa modding hinorhon ni panahiton. Alanido hamua kenang gomosdo panghidon nami tuhita asa toktong tajagahon hahi pasotta. Toktong tajamoton ngolutta. Tadohoti taului mahatani gugus manang pamaretai. Selalu rajin cuci tangan, pakai masker, ikut jaga do imun. Molo tungadong makilala na hurang dengkat di pamatangna. Tumago ma istirahat di jabu, manang hatok malau marubat tu pangubati. Molo tapay huti hutak ka nama saon. Hira torop don waing taida. Hira na so peduli idaon. Dia ka anjuran ni gugus manang anjuran ni pamareta. Ujungna boy doi gabi pahatopon penyebaran ni viruson. Unang manian songon na pinadar ni panurirang Jeremia adorak suturpukon. Marpinggol lonian alaidang marbinegi. Marmata dunian alaidang marnida. Marroha dunian alai dang mangatusi. Ima gobaran na sopola mangaturehon na sopola manangihon manang mangulahon aka anjuran songon nak tinonahon ni debata tu bangsoi songon bangso na pinaluan na sida bangso na pinilit na sida bangso na tinugutog na sida alay taida hira na so di parduli hoddo puda dohot panuturion na siya Tuhani
Hira naso marlapata do akapuda na binigina. Hira naso marguna do akana tua-tua na paingoton ibana. Boy do makilala sa hira nong malo, sa hira nong kipas, sa hira nong kuat, sa hira nong kibal. Tudos-dos songon na hidong ina tua-tua. Taringot tu pangajar yoni, nabisuk dak perguruan, nahoto dak kajaran. Alani toktong do hita disosoi, asa toktong manakas tuaka pangajar yoni. Tangi tuaka panugu-nuguni. Unang manian, langgus, manang leba, dia kapangajarion na nileon ni debata. Asa terpasu-pasu ngulutta. Naing ma takas jala mangulu hita di bagasan pangajarioni. Hama kay nang macetakas do ditugihon turpukok kita. Sudi akan nama sa dingulut taon. Naing pakiota patakaso panadota tu debata. Akan nama sa dingulut taon. Naing lam takas pajonokon dirita tu Tuhani. Dangga bedo honot tamulo songono akan nama saon waing. Nong dita di debatado hita. Bahasa pasopun ni debata songonon nama saon. Tung manang nasongod dia pe, borak niya ka natadupi. Manang nasongod dia pe, hasusan natabulus nuaing. Manang alani sahi pe na sumar na malum. Manang alin di parukilon na asik pe na sumar na sidung. Dohot akatanggung jawab na sumar na sidung. Tai ngok ma, dang daw tuhat tai. Dilabukta do tuhat tai. Jala berjudo tu hatai manugunogu ngolutta. Manarihok kita. Dang di pasobu hita. Disude akka namasai. Dang di pasobu hita. Disude akka naborati. Sabalikna. Molo tukpe. Dilihat debata kalas ni roha di hita. Mangomo hita. Marolopolop ngolutta. Tai ngotok-tong tuhat tai. Jala tapake sudia kanamasa na dihitai. Mamuji pasangapon tuhat tai. Unang gabi lupa hita. Di pabahenan ni debata. Unang gabi lupa hita. Di panarihonon ni debata. Ido nama cegomos. Di sosohot tuhata tuhita marhite panurirang na. Songon na taida diturupukon. Nunga dileo pangajarion, nunga dileo panugunugu tu bangsoi. Alai dunglam neang, dunglam tabu guluna, hirana sodiat turehon pangajarioni. Hirana dilangguson, hirana dipasuasahehon pangajarioni. Pola didok, marbalik nasida sia debata. Seolah-olah mereka tidak tahu diri dalam semua penyertaan Tuhan dalam hidupnya. Alani macegomos di sosohot tuhita marhite turupuk di botarion. Tapatuduho mangulut tak kainang ngolu natoktong marudu ni roha tu debata. Ngolu natoktong rade manguloi hata ni debata. Di patorak panurirang Jeremia do pangalahon ni bangsoi. Nong jot-jot, diajari, dipaingot, ditogu-togu. Sangado, dioloi, diulahon, pangajarioni, alay lamliling. Lamso diature hobbe, lamso ditangi hobbe. Nang manian marlapatan hata ni debata, natabigi. Naing marlapatan hata ni debata na manurusi roha nang pikirata. Dajuk dohitan waing manangi hok kata ni debata. Najuk dohitan waing marsaur
di tonga-tonga ni ngolutta do debata. Marhite nama jaha akka renungan, marhite nama dohoti akka pertanyaan di wake, marhite akka nama dohoti akka sermon, songoninang akka renungan-renungan, nasahat tuhita marhite WA, ragam tajalo. Alay sahat tu dia doha makainak pakkorhon ni, mangaleo pos ni roha dihita. Sahat tu dia doha kana tajalo manang natajahai, mangaleon panugu-nuguan natakas dihita. Manang holan tulisa sabing doi, surau doi tuk manabay gogo dihita, manabay semangat dihita, mangaleo pos ni roha dihita. Jala mga tusi ngulutta di tonga-tonga ni pertibion. Jamot tita marusaho do si bolisi lao mangago ngulutta. Marusaho do si bolisi lao pautotohon pademak-demak kong ngulutta. Asalam daw hita siya Tuhani. Boyro tadi day mulutung adok piak ka hatani debata nak tajaha marhite bibeli marhite akka renungan na tabigi dohot akka renungan na tajalo marhite WA. Unang matarajumi songo tulisa sabing nahera papojot-pojoton hempotta. Alay tahamolate homay naduk mangaliw pos ni roha mangaliw guguro semangat dihita. Taulama ulota dohot denggan marhite pos ni roha nasihat Tuhani. Tadalani ma ngolut taon marhite panuturion ni Tuhatay. Unang mabiar hita. Ala torop don waing diopas na parpudion lam mabiar alanya kena masaon. Alay dang binotok aha. Bot ciribiarn. Alay tapaloas mahata ni Tuhani. Margugu menugu-nugu roha pikirat tanang ngulutta. Unang tapakaras rohatta. Alay takas mataleo rohatta di panugu-nuguon nasihat Tuhani. Unang talu hita. Unang gale hita. Unak pasal puhu ngulutta di jolon dia bata. Jika laut saja tahu diri dan tidak sanggup melampaui batas yang ditentukan baginya, umat Tuhan juga harus lebih mengerti. Artinya pola dipaturus tu kondisi ni lauti nama boto batas-batas. Songonima nang hita kana persea naung pinakulingan ni hata ni debata. Naung tinorusan ni hata ni debata. Iko lamar gugu hita. Iko patuduhonot hasurungatta. Naung majalo berita nauli. Sebagai anak-anak Allah, kita tetap hidup dalam pengharapan. Kita hidup dalam semangat. Kita hidup dalam kekuatan. Dan kita hidup mampu menjaga diri dari semua tantangan, godaan, dan juga pengaruh-pengaruh yang ada di dunia ini. Monang mahita siapa rukilon, monang mahita mangadu piak kapar sahitonon, monang mahita berjuang menuju kehidupan yang lebih baik tua ketik kinaneng roh. Ima hata ni debata mangaleo pos ni roh hadihitan waing. Molope di bagas tabi hita marsaor do debata. Takas do hata ni debata mamakulingi hita. Kita harus mensyukuri. Madok mau lihat itu debata di sudi pabainanna, di sudi ulaon anak satu hita. Molo petabulus nuengak kana masaon. Dang gumodang hasusaan, dang gumodang hamaolon. Sia nak kapasu-pasu nak tajalo. Sia nak kadengga basa nak tahanguluhon nueng. Mari kita syukuri itu dengan sukacita. Mardame mangulutta do debata. Jala tapatuduho mangulutta songot telada dina humalia kita.
Marhitia hamai naik patuduhon nota ngulutan na marhasurungan. Boy hita gabi tiruan tu natorop. Boy hita gabi tiruan tu masyarakat nadong di kota Badungon. Marhitia na patuduhon na totok kita mengikuti protokol kesehatan na menjaga hahi pasotta garut tiki unang langgus rohatta di pasu-pasu tuhatta mahita saluna margugu mahita dia kadongan na tongon isolasi mandiri noaing tetap semangat bahwa Tuhan tidak jauh tetapi Tuhan selalu bersama-sama dengan kita. Dia akan mangulau-launa taula maulau terhot dengan alai tajaga ma hahi pasotta tajaga ma dirita sotung gabe talpe nguluta tuhasusani tuhatta mamangaramoti kita. Amin. Debatama nami merhiti Yesus Kristus hodumual ni pasu-pasu di hami diajari ho hami Tuhan asa tok kami marhaserepon hutadahami diri nami naung pinaluam hutadahami diri nami nauk pinasupasum jalabui hami patuduhoni gabe pasu-pasu gabe tiruang ulu nami di tonga-tonga ni portibion unang gabe lupa diri hami songon na pinatorang ni panurirang di turpukon nek takas sami marbinege dalo hola pinggol lami alain dohot hapor siam nami nek takas sami marnida sudia kapabenamu dada hola marhite si malolong ngami alai dohot do mata ni hapor siam nami naeng takas hoho kami hatam na toktong mamakulingi kami pasu-pasu maruas ni huriam di bagas nabi mulutung adong akan mersahit nuaing na isolasi mandiri manang sahit api ho na mangaramoti leon gogo dohot las ni roha di tonga-tonga ni nguluna pasu-pasu akayan akon nami be pasu-pasu salut akaulaon nami sudah tahe keluarga upasa kungpok kami matu rupamu na badiay songonin nuaing akan marukil alanya kapar sirang kematian nasonggot tuho mau pasat amin Tuhan ho na mangaramoti daging nang todina marsangak mau Tuhan di nguluna mga sao Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tauduti maredde marhite bukede nomor 240. Pasada rohatta martangi yang mahita. Toktong dope hami madok mauliate tuadupanmu Tuhan. Didenggan ni basam dohot asini roham. Napi napatarmu Tuhami ganup marsada-sada. Diramoti hodo ngolu nami Tuhan diiring-iri kodo hami. Boy itu Tuhami mar saor dohoto marhite hatam nabadiai. Di partangyangan ni paropuan di huriam. Molo pe Tuhan sian bagas nami ganup hami di parsauran nami. Unang magabe marpakurangi diringgas dohok las ni rohanami. Lau mamuji dohok pasangapon guar muda badiai. Mau lihat tema diho Tuhan. Ala torus do dipakuling iho hami jala dipargogo iho hami marhite hatam nabadiai. Asa tutu
dada holan na tumangihon hami, alay gabe akka na mangulahon hatami mahami di parngulon nami. Gabi sitiruo tutu hami Tuhan. Tarlumubi ma di partikian na maolon. Toktong do hatami na mangalihon gogo di hami. Asalam hupasol hot hami diri nami tuho Tuhan. Holan hodo na tuk mangaramoti mangurupi hami. Diganu panggulumiton ni ngolu nami. Tuhom pasahaton nami diri nami Tuhan. Manang di dia petutu hami di akka mangulahon aka ulon nami na maragami. Ramoti hami, jagai hami. Padao siyan ragam ni aka mara ng parsahiton pe. Tarlumubi matututuhan. Di panahit COVID-10 siya nalam gudang tahe nagabe korban di partikianon. Alani takas matuhan paingot hami ganuk marsada-sada. Asalam hujagahon hami hahipason nami. Unang langgus jalaleas rohanami Tuhan. Jala tuhodo pasahaton nami nang saluhut keluarga nami pe. Akayanakon akapoparan nami Tuhan akan nahuholongi hami manang di dia pe nasida. Nang dia akan mangulahon ulaon na. Homa Tuhan na majagai mga ramoti nasida. Pasu-pasu masaluhut na Tuhan kaparopuan na adong di huriami. Asa margogo ng nasida, di bagasan keluarga, di parkarejoan, toktong Tuhan boy gabetiruan, di bagasan labas ni roha Tuhan, mangulahon na dumenggan siya dirina, lau makobasi keluarga na, dia ka parkarejoan na manang di dia petahe nasida Tuhan. Pasu-pasu akayanakon, dia ka cita-cita na pendidikan na Tuhan. Asa ramotamu nasida, parbisuhan mu nasida. Molo pe ikon marsiajar marhite online. Unang gabi sumurut ringgas ni rohan nasida Tuhan. Jalanang marhite ka parsiajaran online. Lamar taba-taba maparbinoton nasida. Gabi sukses mana nasida Tuhan ditikina. Suang-songon itu Tuhan diaka yanakon na makirim diaka sirokap mitodina na makirim di hagabeon di parianakonon. Homa Tuhan na patuduhon, homa Tuhan na mangalehon di tikina hobar tulo meniroham. Asa tutu ipe manabailas ni roha disaluhut akaina ng paropuan na adong dihuriami. Atong Tuhan huingot hamido nang akadungan namin na tungon di bagasan parsahiton na sohagora kami na sida sada-sada. Napeak di bagas na sida nang di aka rumah sakit pe Tuhan. Tuhodo pasahaton nami. Tangamu nagokwasoy ma Tuhan na mga leon na haipason hamamalum di nasida. Marhite aka ubat si panganon na pinangan nasida. Suang-songon itu Tuhan nang di aka ruas ni huriam na tongon marhabot ni roha ala parsirangan marhite hamateani. Tuhodo pasahaton nami. Homa Tuhan na mga puli roha ni saluhut keluarga na ditadikon. Marhite todim to di perbadiay Tuhan tarapul marohan nasida jala boy atusan nasida kana masay marhite haporsyaon. Tuhan debata amanami tutu marhite akan namasa di portibion tarlumobi di luat namion. Boy tahutan dohami Tuhan, ganggu rohanami. Alay tuhodo pasaton nami diri nami Tuhan. Lehon gogo doho pos ni roha di hami. Jala toktong mahujaga ho kami tutuhai pason nami. Tuhan sahat di homa hami saluhut na.
Nang aka keluarga nami akan nahu halongi hami. Ramoti mangulu nami. Marite Yesus Kristus Tuhan nami, martangia kami Tuho. Amin. Tapuji Tuhata, mari demaita sian buku ede nomor 740, laos tapa pungu mapeliata. Rak mangiduhum mahita di tangiang na pinudahon itu hatta. Alea manami na di bermagijang. Sai penorbadia maguarmu, Sai roh harajaunmu, sai sau malomo ni roham di bonotongon songon na di banugijang. Lehon matu hami saderion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan amar dosa to hami. Unak kami tu gitu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ai hodo na punah harajaun, dohot hagugun, rodia sangapon Saliling nililingna. Amin. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Holongi rohani debata ama. Parsaorani to di perbadia madongani. Mamasu masuam saluna. Amin. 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 Horas madihita hamu akainang. Akapiliata tapasaha ma tu sekretariat manang na tu situawik. Songoniman non nang di ibadah live streaming setiap hari Minggu. Tuhat tama mas hita. Horas ma.